Amei kachari pon amei ko kehai. Lapen dunthu neli kachoro pon kangtung pini dais along kedo aphrangsi neli choro pon kangtung. Itum a-CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kehai. Lapen dunthu MP akehai. Lapen MLA kedo-an aphan. Lapen MAC kedo-an aphan. Neli anuttin aphan neli amen sungpon pet pilo. Athe neli pen mesen mesen alam kethan ponji. Labangso alam itum arjudun longji, sitame pini pi apotsi lapuson amei pedo pon nangkok ma, labangso amei kedeng pon nangkok ma alamthe ilitum chethan pon lonang. Chethan dam pulo tangte, nelitum HSDF ahin abangke nanglitum Karbi Anglong arat tame chinilo. Chiklo jon pho jon throk vetlang.